deònaich ur comas, faodaidh sinn sealltainn air ais. Ma ghabhas sinn briathran a gheibh sinn anns a' chaibideil a leugh sinn, ann an Soisgeul Chrìosd a rèir Eòin, an 11mh caibideil, 's a' leughadh a-rithist aig an 19mh earrann. The Gospel of Christ according to John, chapter 11, reading at verse 39. Thuirt Ìosa, Togaibh a' chlach. Thuirt Marta, piuthar an duine mhairbh, ris, A Thighearna, tha a-nis an droch bholadh air, oir 's e seo an ceathramh latha. Thuirt Ìosa rithe, Nach tuirt mi riut, ma chreideas tu, gum faic thu glòir Dhè? Sin thog iad a' chlach bhon àite san robh an duine marbh air a chur. 'S thog Ìosa suas a shùilean is thuirt e, Athair, tha mi a' toirt buidheachais dhut gun do dh'èist thu rium. 'S bha fhios agam gu bheil thu ag èisteachd rium a ghnàth, ach thuirt mi e airson an t-sluaigh a tha na seasamh mum thimcheall, chum gun creid iad gun do chuir thusa bhuat mi. Gu sònraichte an 40mh earrann, especially verse 40. Thuirt Ìosa rithe, Nach tuirt mi riut, ma chreideas tu, gum faic thu glòir Dhè? Nise, mar a dh'fhaodadh sinn fhaicinn anns a' chaibideil a leugh sinn, labhair Ìosa briathran ar ceann-teagaisg. Nuair a bha e fhèin is Moire is Marta, is na h-Iùdhaich a bha cruinn còmhla riutha, nan seasamh fa chomhair uaigh Làsaras ann am Betani. Tha Crìosd air a bhith na thuras againn air falbh bhon chuideachd. Bha e taobh thall Iòrdain. 'S bha e a-nis air tilleadh air ais a-rithist. Agus nuair a dh'fhalbh e a-null thar Iòrdain, chan eil e air innse dhuinn gun robh càil ceàrr a thaobh trioblaid no anachas sam bith ann an taigh Làsaras. Ach mar a thuirt mi a-nis, nuair a thill e air ais, bha atharrachadh mòr air àite a ghabhail anns an dachaigh a bh' ann an sin, bho chunnaic iad mu dheireadh. Oir bha ceannard na dachaigh, Làsaras, air a thoirt a-mach às am measg leis a' bhàs. Nuair a dh'fhaighnich Crìosd càit an do chuir iad a chorp, thuirt iad ris, Thig, a Thighearna, thig agus faic. Agus dh'fhalbh iad leis air thòrachadh ionnsachadh na h-uaighe, bha ann an uaigh. A-nis, is ann aig Dia a-mhàin a tha fhios gu dè na thàinig do dhoilgheas, do bhròn, do dh'èiginn, do dh'anachas, do dh'uabhas de gach seòrsa, a-steach dhan a h-uile seòrsa dachaigh air an t-saoghal, fo pheacaidh an duine, na thàinig a-steach ann an uabhas tron a' bhàs agus na h-atharraichean a tha am bàs ri dèanamh. Nuair a tha anam agus corp duine air an sgaradh o chèile, 's an duine a bha a' gabhail còmhnaidh ann an dachaigh air a thoirt air falbh dhan t-sìorraidheachd, leis na tha sin a' filleadh a-steach ann, agus dachaighean gan dùnadh, dachaighean falamh, dachaighean a' tuiteam sìos. Agus gidheadh, faodaidh e a bhith ann an cuid de shuidheachaidhean gu bheil am bàs air fhaicinn le cuid mar àbhar agus mar shochair. Tha cuimhne agam o chionn uiread de bhliadhnaichean air ais, Gun d' fhuair mi fios gun do thuit duine marbh ann am baile àraid. Agus dh'fhalbh mi a dh'ionnsaigh na dachaigh an sin. 'S nuair a chaidh mi a-steach dhan dachaigh, chum mi nach robh a' bhantrach idir a' coimhead cho brònach agus a bha dùil agamsa a bhiodh i linn rud a dh'fhàs. Agus nuair a dh'fheuch mi ri dèanamh aithnichte gun robh truas agam rithe, 's e rud a thuirt i, nuair a thig am bàs ann an dòigh nàdarrach, 's e a th' ann tròcair mhòr. Agus mus do dh'fhàg mi an taigh, thuirt i, 's dòcha gun do ghabh sibh iongantas leis an rud a thuirt mi ribh an siud a thaobh a' bhàis. Ach tha cuimhne agam oidhche fhuar gheamhraidh, air nach robh mar gum biodh reulta ri fhaicinn air adhart. Bha mise nam sheasamh a-muigh aig ceann an tobha, agus mi air chrith agus ann an suidheachadh truagh. Ann an taigh na h-uiread de dh'astar bhuam, bha mi a' faicinn solas. 'S bha fhios agam aig an àm sin a dh'oidhche gu dè bu choireach, gun robh solas anns an taigh sin. Bha am bàs anns an taigh. Agus ged a dh'fhairich mi tomhas de thruas riutha gu dearbh, aig a' cheart àm 's ann a bha seòrsa de dhearmad agam riutha. Agus 's e mìneachadh air sin, ars ise, b' urrainn dhaibhsan fuireach a-staigh. Ach cha b' urrainn mise a dhol a-steach dham thaigh fhìn le eagal mo bheatha. Ged a bha an oidhche cho dorcha, cho fuachd 's a chuala. Agus ars ise, 's dòcha gun tuig sibh leis sin dè tha mi a' ciallachadh leis an rud a thuirt mi gun am bàs uasal nuair a thig e na dhòigh fhèin. Ach a-nis bha dachaigh Làsaras glè eadar-dhealaichte ris an leithid sin a shuidheachadh. Chan e a-mhàin gun robh na peathraichean agus Làsaras am bràthair a' cràdhachadh a chèile le cràdh nàdair, ach bha iad le chèile cràdhaichte leis an Tighearna agus iad fhèin a' cràdhachadh an Tighearna. 'S mar sin bha cràdh bràthaireil, cràdh spioradail nam measg agus aca dha chèile, 's e dachaigh bheannaichte a bh' aca. Cha leigeadh duine acasan a leas teicheadh bhon an duine eile, air meadhan oidhche no air meadhan latha. Oir bha eagal an Tighearna orra gu lèir. Agus bha comann gràidh eatarra. Ach an dèidh sin, cheadaich Dia dhan a' bhàs a thighinn a-steach san dachaigh. Agus ged a chuir na peathraichean fios an-dràsta gu Crìosd gun robh thu thall a Iòrdan, 's dùil aca gun tigeadh e ann an cabhaig, nuair a chuir iad fios thuige, an tì as ionmhainn leat tighinn. 'S e dheagh Crìosd a tha a' dol san ionad às an robh. Oir bha nì fa chumhachd-san na bu chumhachdaiche na dhan an impidh a bha na peathraichean a' cur air. Agus 's e sin glòir an Tighearna, agus àm an Tighearna, agus a h-uile ceum a bha esan a' toirt mar sheirbheiseach an Athar. Cha bhiodh e mionaid air dheireadh no air thoiseach na rùintean sìorraidh. Is uime sin, ge bith cò dh'fheuchadh ri impidh a chur air, cha tigeadh e gus an t-àm a bha e air a shuidheachadh le Dia. Oir an ùmhlachd a bha esan a' toirt, 's e bha an ùmhlachd choileanta, anns nach robh mar a bhiodh suim. Dh'fhaodadh daoine eile a bhith air an gluasad mar siud no mar seo, ach bha a shùil-san an-còmhnaidh air glòir an Tighearna. Oir a' tighinn a-steach dhan an t-saoghal, 's e bha e ag ràdh, 's e siud mo thlachd 's mo mhiann, a Dhè, do thoil gun dèantar leam. 'S do reachd gu dearbh a tha gu buan nam chridhe a-staigh 's nam chorp. 'S ged a bha gràdh aige dhan peathraichean, gidheadh chan fhaodadh gràdh dhan peathraichean a dhol os cionn gràdh shìorraidh. Chan e a-mhàin a bh' aige gu do-sheachnaicht na bhith fhèin do bhith na diadhaidh, ach an gràdh a bh' aige mar eadar-mheadhanach do fhrinntean Dhè, 's gum biodh iad air an coileanadh gu mionaideach a rèir òrdugh sìorraidh Dhè. Ach a-nis, thàinig e na àm fhèin. Agus choinnich e ri Marta. Tha sinn ga fhaicinn a-rithist, Marta a' dol a dh'iarraidh leigheas. Nuair a thàinig ise, shuidh i sìos aig a chasan a' gol. Na Iùdhaich a bha còmhla rithe a' gol mar an ceudna. Agus tha e air innse dhuinn gun robh Crìosd osailt na spiorad. Chuir e e fhèin fo àmhghar. 'S am facal a th' air a chleachdadh airson gun robh e osailt na spiorad anns a' chiad chànan, tha dàimh aige ri am fuaim àraid a bhiodh na h-eich-chogaidh a' dèanamh nuair a bhiodh iad a' dol a-steach dhan a' chath, snotha na siotail an gabhail. Agus iad ann am mòrachd an neart agus ann am feirg mar gum biodh a' dol a-steach dhan a' chath. 'S nuair a bha Crìosd a' dol a-rithist ri cumhachd a' bhàis, leis na bha sin a' gabhail a-steach do dh'àmhghar, eadhon ann am fèin-fhiosrachadh luaidh a bha gràdhaichte leis. Peacadh 's am bàs, mar a thug am peacadh a-steach am bàs ann an eachdraidh dhaoine. Bha feirg naomh na spiorad an dèidh a' pheacaidh, adhbhraidh na nithean sin. 'S an d' fhuair an t-Sàtan na bha gnìomhach ann an àireamh de thrioblaid 's de dh'fhàgail 's de dh'èiginn dhaoine às an t-saoghal. 'S chan eil esan chun an teaghlaich sin le feirg naomh na spiorad. Ach a bharrachd air sin, chì sinn gun do ghuil Ìosa. Agus ghuil e le co-fhaireachdainn riutha. Mar chan eil againn anns an abstol àrd-shagart aig nach eil co-fhaireachdainn rinn ar n-anmhainneachd, chun a bhuaireadh 's a làitheanta rinne, ged a bha e às eugmhais peacaidh. Do bhrìgh gun do dh'fhuiling e fhèin air dha bhith air a bhuaireadh agus comasach, is còir dhan a bharrasan a th' air am buaireadh. Ghuil Ìosa le truas 's le iochd, faicinn suidheachadh anns an robh Muire 's anns an robh peathraichean a bh' ann an seo a' coimhead an gràdh. Agus a-nis, ma ghabhas mi orm do dhànachd a gràdh, saoilidh mi gun robh taobh eile air dè air Chrìosd cuideachd. Agus 's e sin seo, an làrach a bh' aig Crìosd, gun robh cumhachd aige fhèin airson coinneachadh ris a h-uile bròn a bh' ann an siud, ris a h-uile doilgheas, ris a h-uile thàmh. Agus am bròn a thionndadh gu aoibhneas, 's an t-aodach s'aice atharrachadh dheth. 'S bha a leithid de thlachd aige ann a bhith a' dèanamh sin. Frithealadh do luchd a ghràidh. 'S a' taisbeanadh a chumhachd thairis air Sàtan, 's air bàs, 's air peacadh, 's air uaigh, 's air a h-uile càil. 'S a' dol a dhèanamh mìorbhail mhòr air an robh fhios aige fhèin a bha e a' dol a dhèanamh. 'S bha e mar gum biodh a' toirt deòir fo shùilean nan caomhach le taingealachd airson gun robh e na chomas seo a dhèanamh. Agus lean sluagh Dhè, tha mi a' smaoineachadh sin, na fèin-fhiosrachadh fhèin. Chan e a-mhàin gum bi bròn aca ann an co-fhaireachdainn, ach bidh bròn, taingealachd is aoibhneas aca airson gu bheil Dia uile-chumhachdach os cionn gach cumhachd eile, gur e toil Dhè a bhios air a dhèanamh. Agus a-nis, dh'aithne mi, ma-thà, nuair a thàinig iad gun uaigh, a' chlach a bha air a togail. Agus chì sinn Magdalene a' togail argamaid fa choinneamh sin, nach robh i a' meas gun robh sin iomchaidh no cothrom. Oir, ars ise, 's e seo an ceathramh latha agus tha droch bholadh. Agus i an sin a' cur a gliocas fhèin ann an àite a bha os cionn àithne a' Chruthaigheir. Os cionn àithne a' Chruthaigheir. Gu reusanta, bha am beachd a bh' aice coltach gu leòr, gu sònraichte anns an àite, gum biodh an corp a bha san uaigh cumanta, a' tomhas de bhròg a dhèanamh ann an glè bheag de dh'àm. Ach a-nis, bha i a' gabhail oirre fhèin nì nach robh ceart fhaighinn. Agus 's ann a rèir reusanachd fhèin a bha i a' dol, 's a rèir a gliocais fhèin, gun a bhith a' leigeil taic gu h-iomlan air a gliocas shìorraidh a bha air cùl an àithne a thug Crìosd seachad. Ach a-nis, chan urrainn mise no thusa clach a thilgeil orra airson na nithean sin. Tha glè mhath a bhith a' bruidhinn air gur toil leinn toil Dhè a dhèanamh, miannachadh toil Dhè nuair a bhios cùisean furasta. Nuair a bhios sinn a' coimhead an t-slighe romhainn. Ach 's e nì eile a th' ann, gun a bhith a' togail argamaid fa choinneamh gliocas Dhè nuair a tha e gar toirt aghaidh suidheachaidhean a tha doirbh is mì-choltach, is nach fhaigh reusan air mìneachadh a dhèanamh air cionnas a gheibh sinn thairis air an t-suidheachadh seo. Agus a h-uile duine againn ullamh na leithid sin a shuidheachadh. Air argamaid mar gum biodh a chur suas an aghaidh àithne Dhè. A chanadh tu, nam biodh tu aig mo thruagh, an latha a thuirt Dia ri Maois, abair ri clann Israeil, iad a' dol air an adhart, gum biodh tu ullamh air argamaid a thogail agus ag ràdh, ò, gu dè, a bheil thu cinnteach gun tuirt Dia sin riut? Ach a bheil thu a' coimhead an fhairge riut? Càit a bheil iad a' dol, nach ann airson am bàthadh a thèid iad air adhart? Ach ge-tà, nuair a thug iad an ùrlar, dh'fhosgail mo thruagh romhpa. Agus thaisbean Dia an àithne a thug e seachad gun robh i ceart, gun robh i cothromach. 'S gun robh i a' dol gu neo-chrìochnach os cionn reusanachd dhaoine. Mar sin, tionndaidh e an dealbh an ceann gu loch uisge tàmh aig amannan, air a cruaidh gu tobar uisge, às an le cumhachd an làimh. Ach thog ma-thà Marta an argamaid agus gu dè nach robh a' chùis cothrom. Ach fhreagair Ìosa, agus nach ann e a bha foighidneach, Crìosd, nach e a bha bàidheil, nach e a bha tròcair. An àite as smacachadh airson reusanachadh gòrach a bh' aice, 's an deasùnachd a bha i air a taisbeanadh. 'S e a thuirt e rithe, nach tuirt mise riut, ma chreideas tu, gum faic thu glòir Dhè. Toiseach ma-thà, sinn a' faicinn co-ionnsaigh na tharraing e thairis na suidheachaidhean mì-choltach a bha ri aghaidh. Agus 's ann ga ionnsaigh fhèin a tharraing e thairis, nach tuirt mise riut. Agus anns an dàrna h-àite chì sinn dè gheall e dhi a chitheadh i. Agus 's e sin gum faiceadh i glòir Dhè. Agus anns an àite mu dheireadh, nì a bha do-sheachnaichte feumail ma bha i a' dol a dh'fhaicinn glòir Dhè, 's e sin creideamh. Nach tuirt mise riut, ma chreideas tu, gu faic thu glòir Dhè. Tha cuimhne againne nuair a fhuair Maois Àine a' dol sìos dhan an dè-phaid, gun deach an taisbeanadh sònraichte a thoirt dha. Chunnaic e preas ri losgadh, 's gun am preas air a chaitheamh às. Agus thàinig guth a-mach bho mheadhan a' phris anns na lasraichean. Agus ag ràdh ris, gabh do bhrògan a bha air do chasan, an ionad as eil thu nad sheasamh, 's talamh naomh. Chan eil e air innse dhuinn gun robh e a' faicinn pearsa sam bith no duine sam bith, nach b' e guth an dèidh sin a' tighinn a-mach às a' phreas. Agus nuair a chaidh Àine a dhol sìos dhan an dè-phaid a thoirt clann Israeil a-mach, 's a thòisich e a' ceasnachadh dè thachradh nuair a thigeadh clann Israeil 's a dh'fhaighnich iad cò chuir ann an sin. Agus 's e freagairt a fhuair e, is mi an tì is mi. 'S e sin an tì a tha gad chur dhan an dè-phaid. Agus an dearbh neach a bh' ann an sin a bha anns a' phreas, anns an fhàsach, ged nach robh sùilean Mhaois a rèir coltais ga fhaicinn, bha na sùilean a bh' ann an seo aig Iùdhaich Lasarus ga fhaicinn. Agus bha e air fhaotainn ann an cruth mar dhuine. Ge dè a thaobh a' phearsa, 's e an dearbh neach a bh' ann, tha sinn a' creidsinn. 'S e an neach a labhair ris, ri Maois anns a' phreas. Agus an seo tha e ag ràdh ri Marta, nach tuirt mise riut, no nach tuirt mi riut, ma chreideas tu, gum faic thu glòir Dhè. Bha e mar fheuchainn air Maois creidsinn, sònrachd a thoirt dhan an tì a chuir an cèill, is mi an tì is mi. Is bha Crìosd a-nis a' cur an cèill do Mharta nach e a-mhàin gun robh sochair an ceann do labhairt aice, nuair a bha an Dia sìorraidh ann an nàdar daonnach co-fhaisgeil, 's bha e chun an dà thaobh. Ach gur e seo an tì a bha a' toirt àine dhi. 'S bha a' toirt àine dhan an fheadhainn dhan thug e àine, a' togail a' chlach bhon an uaigh. Nach tuirt mi riut? Agus cò e a dh'ionnsaigh air èisteachd na thairg e, thairg a dh'ionnsaigh fhèin? Thaobh a' phearsa mar Dhia aig nach robh toiseach, aig nach bi crìoch. Neo-chruthaich is neo-chrìochnach na bhuadhan sìorraidh mar Dhia. Nach tuirt mise riut, an Dia sìorraidh, chruthaich na saoghail. Mise a tha a' cumail suas na h-uile nithean le facal mo chumhachd. Mise a thug seachad foillseachadh anns na Sgriobtairean naomh air mo thoil-sa, air do rùn cho fad 's a chunna mi iomchaidh sin a dhèanamh. Mise an Dia a tha a' cumail suas na dùilean, a bheil uachdaranachd thairis air nèamh is talamh is ifrinn. Mise aig a bheil glòir neo-chrìochnach, agus mise gu feum gach glùin lùbadh agus gach teanga aideachadh aig a' cheann mu dheireadh. Ach mise aig a' cheart àm a' foillseachadh a-mach mo ghlòir ann an rathad tròcair. Ann an rathad neo-àbhaisteach, 's ann an rathad glòrmhor. Mar a tha an fhìrinn ag ràdh mum thimcheall, gur ann mar sin a ghràdhaich Dia an saoghal, gun do aon-ghin Mhic, chum agus ge b' e neach a chreideas ann, nach sgriosar e, ach gum bi a bheatha shìorraidh aige. Nach tuirt mise riut? Mise, chan eil àithne sam bith do Dhia, ach 's mi an Dia ceart agus slànaighear. Thàinig gun an taobh, gad ghairm, gad shireadh, gad theàrnadh agus gad bheannachadh. Agus a choileanadh shròintean sìorraidh Dhè gad thaobh, nach tuirt mise riut. Mise aig a bheil fhios ort. Mise aig a bheil lorg air do dhol a-mach 's do theachd a-steach. Mise a' faicinn a-steach gu doimhneachd a h-uile feum a th' ort. Agus mise as urrainn dhut a bhith uile-leasachadh. 'S e mise a thuirt riut. 'S dè thuirt e rithe? Ah, ma chreideas tu, gum faic thu glòir Dhè. Nise, bha e air labhairt ri Marta ron a seo nuair a choinnich e. 'S air an gealladh a thoirt dhi, èiridh, ars esan, do bhràthair a-rithist. Ach, a dh'aindeoin an gealladh, bha Marta bhochd a' cur a reusanachd fhèin air thoiseach air an nì a thuirt an Tighearna. Agus mar a thuirt sinn mar-thà, sin aon dha na peacaidhean a bheil sinn uile buailteach. Nuair a bhios cùisean cho mìorbhaileach far com, iad a bhiodh air an dàrna làimh an fhìrinn a labhairt rinn, tha gealladh Dhè far com. Ach cho duilich dhuinn gabhail ris a' ghealladh sin. Ach cho furasta dhuinn ann am mì-chreideamh no ann an eas-creideamh coimhead ann an aghaidh na mìorbhaileachd agus reusanachadh a-mach gur e siud agus seo a dh'fheumas àite a ghabhail, mar a tha sinn a' smaoineachadh. Ach 's e tha an fhìrinn ag ràdh a thaobh sin, cò chuireadh tris no tràigh an tràth, rachadh iad romhpa le chèile. Ach a-rithist, dè bha i a' dol a dh'fhaicinn, nan creideadh i, bha glòir Dhè. A-nis, 's e seo an nì as fhiach a bhiodh e fhaicinn, chan e a-mhàin ann an ìm ach tro shìorraidheachd. Agus ma tha mi fhìn no thu fhèin a' faighinn buannachd gar turas a dh'ionnsaigh na talmhainn, 's ann anns na ceumannan a th' ann an sin, anns a bheil sinn a' faicinn glòir Dhè. Glòir Dhè anns a' chruthachadh nàdair. Glòir Dhè nar fheasgar. Ach gu sònraichte, glòir Dhè, mar a tha air a chur far comhair anns na Sgriobtairean Naomh. Agus 's ann annta sin a tha glòir Dhè air fhoillseachadh ann an dòigh cho thar labhairt mìorbhaileach. Nise, tha glòir aig Dia mar Dhia a tha do-sheachnaichte dha fhèin, mar a their sinn anns a' Bheurla, essential glory of God. 'S a dh'ionnsaigh doimhneachd agus bith na glòir do-sheachnaichte sin, chan amhairc saoghal chruthaichte. Ach a-nise, chan e a-mhàin gu bheil e comasach, ach tha e a' gabhail àite 's tha e cinnteach gu bheil daoine anns gach linn, gu bheil daoine tro shìorraidheachd, gu bhith ag amharc air glòir fhoillsichte Dhè. 'S aig an àm seo, bha i a' dol a dh'fhaicinn glòir Dhè ann an coileanadh shròn sìorraidh Dhè. Bha e a-staigh ann an ìomhaireachd shròn a' Chruthaigheir, gun deach Làsaras a thogail bho na mairbh aig an àm a bha sin. 'S cha b' aithne do neach sam bith sin gus an tàinig an uair às na ghabh àite. Ach bha Crìosd a-nise a' dol ga fhoillseachadh a-mach, 's bha ise a' dol a dh'fhaicinn glòir Dhè an sin. Glòir an ròn a bha a-staigh ann an inntinn Dhè a thaobh nan nithean sin bho shìorraidh. 'S ann an uair ud a bha ise a' dol ga fhaicinn airson Dhè. Agus tha sin a' gabhail àite anns a h-uile linn a thaobh na daoine a tha Dia a' beannachadh. Nithean iongantach, nithean glòrmhor agus a-staigh nan rùn, faodaidh e a bhith gan taobh. 'S tha iad a' falach orra gus an tig am mionaid, gus an tig an t-àm, mus dèan e fhèin an toirt gu solas gan taobh. 'S gus an urrainn dhaibh a bhith gan nochdadh 's a' faicinn glòir Dhè ann an àireamh ris na nithean sin. 'S nuair a nì e sin, chì iad cho amaideach 's a bha iad fhèin. Teagamh dhan robh iad a' toirt àite. Agus bidh iad air an uabhasachadh cho peacach 's a bha iad. Agus a' saoilsinn gur e an reusanachadh fhèin bu choltaiche na rud a bha Dia a' càineadh dhaibh. Bha e a-rithist a' dol a dh'fhaicinn glòir Dhè, chan e a-mhàin ann an togail Lazarus bho na mairbh, rùn Dhè a' tighinn gu solas a bha falaichte roimhe sin, gun a sin. Ach bha e a' dol a dh'fhaicinn glòir Dhè ann an ìsleachd Dhè, an neach a bha còmhla ris, 's an neach a bha còmhla, 's an neach a bha a' dol a dhèanamh a' mhìorbhail. Gur e a bh' ann, an t-àm an tuirt an t-Athair, 'S e seo mo Mhac gràdhach, anns a bheil mo mhòr-thlachd, èistibh ris. Èistibh ris. Dia air ìsleachadh anns an fheòil fa comhair. Agus nam creideadh tu na h-anam, o, nach mòr a chitheadh tu de ghlòir Dhè ann an Ìosa Crìosd. Bha Eòin a' dèanamh an aideachaidh, is esan, chunnaic sinn a ghlòir mar ghlòir aon-ghin Mhic an Athar. 'S bha e cho freagarrach 's cho in-fhianaichte dhuinn, oir bha e làn gràis agus làn fìrinn, na dearbh nithean air an robh feum againn. Oir tha fìrinn Dhè a' co-fhreagradh gràs Dhè, 's tha gràs Dhè a' foillseachadh a-mach glòir Dhè ann an geallaidhean Dhè, 's ann am bagraidhean Dhè, 's ann an rùintean Dhè. Bha e a' dol a dh'fhaicinn glòir Dhè ann an Crìosd aig an àm as lugha. 'S bha e a' dol a dh'fhaicinn a-rithist glòir Dhè, chan e a-mhàin ann gur e Crìosd am Mac Dhè, ach gur e an eadar-mheadhanach glòrmhor. Agus gun robh e fhèin agus an t-Athair 's an Spiorad Naomh, gun robh iad air an aon fhacal. Oir thuirt Crìosd an siud, mus do thog e Lazarus bho na mairbh, thug e suas a shùilean ris an t-Athair gu nèamh, 's thuirt e, tha fhios agam, ars esan, gu bheil thu ag èisteachd rium a ghnàth. Ach thuirt mi airson an t-sluaigh a tha an làthair. 'S nach bu glòrmhor am foillseachadh a bha seo air glòir an aonaidh eadar pearsachan na diadhachd a thaobh coicheangal nan gràs agus a thaobh coileanadh nan rùintean sìorraidh. Eadar-mheadhanach a bha far comhair, 's e a th' ann neach a tha air èisteachd ris an-còmhnaidh. Tha fhios agam gu bheil thu ag èisteachd rium a ghnàth. Agus nach mòr am foillseachadh a tha sin air glòir Dhè ann an eadar-mheadhanach, ann an eadar-mheadhanach nach bi achainge a tha a bheul ag iarraidh air a chleith. Oir na rudan a tha e ag iarraidh, 's ann a tha iad làn cho-chòrdte ris an rùn shìorraidh aig an Dia shìorraidh. 'S nam biodh creideamh aice, bhiodh i a' faicinn sin. 'S bha i a' dol a dh'fhaicinn glòir Dhè aig an àm ud a-rithist. Chan e a-mhàin anns a' mhìorbhail, bha e a' dol a ghabhail àite ann am foillseachadh air cumhachd an tì a bha a' labhairt rithe, bha e a' dol a thaisbeanadh a chumhachd thairis air bàs, 's air uaigh, 's air a h-uile càil a dh'fhaodadh seasamh na aghaidh. Mar 's ann a dh'èigh e a-mach air Lazarus, thig a-mach. 'S thàinig esan a bha marbh a-mach, 's a làmhan 's a chasan ceangailte leis an aodach. Nuair a thug Crìosd an àithne 's a dhealraich glòir Dhè a-mach còmhla ris an àithne, chuala Lasarus a ghuth. Thug e cèill. Chuala am bàs a ghuth, b' fheudar dha Lasarus leigeil às. 'S cha b' urrainn dhan an uaigh a chumail na b' fhaide. Nach tuirt mi riut, ma chreideas tu, gum faic thu glòir Dhè? Glòir Dhè a' toirt buaidh air a' bhàs. Glòir Dhè a' toirt buaidh air an uaigh. Glòir Dhè a' toirt buaidh air a h-uile mì-choltas ann an aimhreas an duine mharbh. Air a leithid a dhòigh agus esan a bha marbh, gun tàinig e a-mach a-nis beò às an uaigh. Agus nì ceudna fìor anns an dol-seachad, dh'fhaodadh sinn a ràdh, a thaobh dhaoine a tha Dia a' toirt beò gu spioradail. Ma bhios creideamh againn, ma bhios sinn a' breithneachadh air chùisean gu ceart, chì sinn glòir Dhè anns a h-uile duine air a thoirt beò gu spioradail. Oir chan aon a cumhachd an Dia shìorraidh air duine beò. Uair a tha sinn a' teachd, 's e a-nis ann. Anns an cluinn na maoibh guth Mhic Dhè, agus an dream a chluinneas, bidh iad beò. 'S nam biodh creideamh againn, nam biodh sinn a' faicinn an Tighearna ann an obair a ghràis, bhiodh sinn a' faicinn glòir Dhè anns a h-uile h-anam a tha ga riaradh air a shean. Agus mar sin, bha i a' dol a dh'fhaicinn glòir Dhè ann an obair èifeachdach an Spioraid ann a bhith a' toirt beò an fheadhainn sin dhan a' chùis a bha làthair agus a chreid a-nis ann an Crìosd. Mìorbhail cumhachd Dhè a bh' ann, foillseachadh air glòir Dhè. Daoine a bha cho mì-chreidmheach roimhe sin gun tàinig iad a-nis gu bhith a' gabhail ri Crìosd, gu bhith a' creidsinn. Agus glòir àrd-uachdaranachas Dhè aice ga fhaicinn cuideachd, agus chionn sin, chan e a-mhàin air an dàrna làimh gun robh iad ann a chreid 's a bha air an teàrnadh, ach anns a' cheart mhionaid anns an robh mìorbhail air a dhèanamh. Daoine air an toirt beò gu spioradail, Lasarus air a thoirt a-mach às an uaigh, bha na h-uiread an làthair, 's chan fhaca iad strad de ghlòir Dhè ann an càil dha na rudan a ghabh àite ann an Crìosd, no na chumhachd, no na àithne, no ann an Lasarus, no ann an nì sam bith. Dh'fhalbh iadsan làn nàimhdeis chun an cèill, agus nàimhdean Chrìosd, gun robh e a' dèanamh nithean neo-àbhaisteach, ach ma bha, cha robh iadsan a' faicinn glòir sam bith às an rud a bha e a' dèanamh. 'S ann a bha iad ag iarraidh a chur gu bàs, agus chaidh iad a dh'innse na rudan a rinn e, chan ann airson gun robh iad air a lìonadh le taingealachd no le iongantas, ach a' cur na aghaidh fad na tìde. Bha iad dall dhan a' ghlòir a bha air fhoillseachadh. Agus nach eil sin soilleir bho mhinistrealachd Chrìosd fhèin? An duine a bha cho faisg air Crìosd gun robh iad timcheall air, 's dh'fhaodadh iad suathadh ann air. Thuirt na deisciobail ris, a' bhean a bh' ann ris an siud, agus thuirt e, cò bh' ann sin? Ò, 's iadsan, nach eil thu a' faicinn an sluagh a tha gad chòmhlachd, 's carson a tha thu ag ràdh cò bh' ann? Bha feadhainn aca a' suathadh ann air gach taobh às dèidh sin, bha iad a' fuireach dall agus marbh do ghlòir Dhè. Agus 's e foillseachadh mòr air glòir àrd-uachdaranachas Dhè a th' ann an sin. An dàrna duine air a thoirt beò 's an duine eile a' dol air adhart ann am mì-chreideamh a-mach à meadhan sochairean mòra an t-soisgeil. Agus tha feum air creideamh. Tha mi a' dèanamh aithne air Dia, ann am freastal, ann an gràs, anns an t-soisgeul, anns a h-uile càil ann. Ach a-nise, mar sin, mar a tha an uair a' dol seachad, chì sinn an nì a bha do-sheachnaichte feumail ma bha i a' dol a dh'fhaicinn glòir Dhè, bha feum aice air creideamh. Nach tuirt mi riut, ma chreideas tu, gum faic thu glòir Dhè. Tha sinn a' creidsinn gun robh creideamh slàinteil aice, agus gun robh i air a fìreanachadh le Dia tro chreideamh. Ach ged a bha i air a fìreanachadh le Dia tro chreideamh, 's ged a bha creideamh slàinteil aice, bha e ag innse dhi aig an àm a bha an siud, ma bha i a' dol a dh'fhaicinn glòir Dhè anns na suidheachaidhean a bha an siud, ag ràdh gu feum creideamh a bhith ann am beò-chleachdadh, ann an àimh ris na nithean a bha a' gabhail àite 's ann an àimh ri Crìosd fhèin. Oir nach tuirt mi riut, ma chreideas tu, gum faic thu glòir Dhè? Seall an aon rud a tha a' dol seachad orm fhìn agus ort fhèin, ged a bhiodh sinn air ar teàrnadh agus dòchas againn gur e creidmhich a th' annainn. Ge dheagh an aon rud a tha a' dol seachad oirnn far a bheil glòir Dhè, 's chan eil sinn ga fhaicinn idir. 'S dè tha a dhìth oirnn, nach eil ar creideamh gnìomhach ann an àimh, aig an dearbh àm a th' ann an sin, ann an àimh ri na nithean sin a' gabhail àite mar timcheall na gar taobh fhìn, na thaobh muinntir eile. Agus an fheum a th' againn gum biodh an creideamh beothail air ar siubhal agus gnìomhach ann an àimh a bhith a' dèanamh aithne air glòir Dhè anns nar freastal, nar timcheall, anns na tachartasan a' gabhail àite.